Am hentre Cynwyd ger Corwen, mae yna gwmni cydweithredol wedi cael ei sefydlu gyda'r nod o brynu a rhedeg y siop a'r swyddfa bost. Mae'r siop wedi bod ar werth ers nifer o flynyddoedd ac os na fydd prynwr yn dod i'r fei, fe fydd y perchnogion presennol yn ei chau hi. Ond I gobeith yn lleol yw codi'r bron I 200,000 sydd ei angen I brynu'r lle. Llyr Edwards a thi gynnwyd ar ran y post cynta. Mae Lynn Bedwell yn un o'r ffyddloniaid yn siop cynnwyd ac yn gweld y lle fel rhan hanfodol o fywyd y pentre. Di bod i'r siop dau waith bore yma. Barod, just pethau last minute yna. Papur, bara, post office. Faint o golled fyddai pe byddai'r lle mae'n cael? Wel, golled mawr I bobl sy'n mynd dreifio. Gosod fynd I Gorwen neu Llandrillo. Felly mae'n bwysig bod hi'n aros ar agor? O, yndi, yndi. Pwysig iawn. Wel, mae di prysuron sydyn mewn o'n ar amser ciniach, smahogia, sy'n gweithio Nifar William sydd yma'n ôl bachdan ag ati. Un ohonyn nhw di Arfon Jones. Arfon, pa mor bwysig ydy'r siop mae I chi? Wel, bwysig iawn I fi rhaid ynghynio bob dydd. Joi I pentre bach o'n dys ym siop arach am milltiroedd y gwmpas. Mae'n reit bwysig de. Fe ai hanner awr dwi'n cael ynghynio ynddo. Os yw'n cymryd fi'n hirach na hwnna I trafeilio yn eisiau ynddo. Felly mae'n bwysig I chi bod yn aros ar agor? Ynddo, mae'n bwysig iawn fod y siop yn aros ar agor. Wel, un sydd enni a'i magyn yr ardal mae di Charles Davies. Mr Davies, pa mor bwysig ydy'r siop yma? Mae'r siop yn bwysig I gymuned y cynnwyd yma. A sy'n gollad fawr heb y siop yma. A sy'n bobl negesa mwy yn y siop yma, sy'n well awer nhw. A popeth I gael yma, bob ddim I gael yma. Yn amlwg mae pobl leol am weld y post a'r siop yn parhau. Ac efo fi rwan mae Delyth Thomas. Delyth, y syniad chi oedd cael y gymuned I geisio cymryd drosodd y siop yma. Mae'n ei gwmni cymunedol ar enw siop ni cynnwyd wedi cael ei sefydlu. Ond be fi'n digwydd nesaf? Be fydd y digwydd wan, fi rhaid I ni'n cyflwyno cais dechanoldeb ac I wneud i'r perwyl yna rwan, fyddwn ni'n cael diwrnod ymgynghori sydd i'w gynnal dydd Sadwrn 8 o'r mis yma, lle fyddwn ni yn disgwyl bob aelod o'r gymuned I ddod lawr i'r neuadd ac I ddeud yn union be maen nhw isio. Hyd yma mae'r gefnogaeth ni wedi gael yn bositif iawn a mae pawb isio cadw'r gymuned y fyw a dwi'n meddwl na hwb y gymuned ydy'r siop. Mae nhw'n gofyn i'w 199 o filoedd yn dydyn. Ydych chi fel cymuned mi allu codi gymaint hynny o bres? Wel, dyna ydy'r bwriad. Yn amlwg mae yna darged eithriadol o uchel i'r gymuned fechan sydd ohono ni. Ond dwi'n siŵr hefo'r gefnogaeth sydd yna. Mi fydd hi'n heriol, dos e ddim dianc o hynny, ond dwi'n ffyddiog iawn mi wnawn ni gyrraedd o. Fel un gymuned sydd wedi llwyddo I gymryd drosodd I siop ydy ardal Pwll Glas. Ac efo fi yma mae Rhian Jones, rheolwraig siop Pwll Glas. Rhian, pa mor hawdd neu anodd ydy I gymuned gymryd drosodd y siop fel hyn? Wel, yna dipyn o waith wedi cael ei wneud ta 6 mlynedd yn ôl. Fe'n gwneud grŵp ddod at ei gilydd. A, ddod at ei gilydd a yn teimlo bod angen ail agor y siop I gael rhywbeth I ddod y bobl at ei gilydd yn y pentre a bod wir angen rhywbeth I dynnu pawb at ei gilydd. Mae'r un o fynd am grantiau a wneud ymgyrch I godi arian. A dyn 3 blynedd yn ôl I gwanwyn dwytha ar y siop agor. A mae wedi bod yn llwyddiant mawr a wedi dod â lot o bobl yn ôl I siopa yr ffordd hen ffasiwn felly, yn ôl I ddod i'w bara a'i papur a'i llais yn y bore bethau, a pob yma'n cael sgwrs ac yn cymdeithasu. A dwi'n gweld, dych chi'n gwerthu cynnyrch Cymreig o bob math. Ydy hynny'n bwysig? O, yndi, yndi. Dwi'n meddwl nad yna un o'r pethau pwysica yn y siop yma. Be fysa'ch neges chi bobl cynnwyd sy'n ystyried cymryd drosodd y siop ar post? Wel, cerwch amdani, swn i'n deud, cant y cant. Os ydych chi'n mynd credu bobl sy'n trafeilio o reit bell I ddod I nôl y cynnyrch Cymreig, a mae hynny'n beth braf. Rhian Jones, rheolwr siop gymunedol, Pan Glas yn cloi adroddiad Llyr Edwards.